Saudara pendengar, penonton sekalian, kami ucapkan selamat malam dan selamat berjumpa kepada kami, grup Led Sinar Terang, yang dipimpin langsung oleh Bapak Asmat Sofian, yang beralamat Kampung Selembaran, Rawalindung, Gang Geledek, Desa Cengklong, Kecamatan Kosambi, Tangerang, Banten. Kami mengucapkan beribu-ribu terima kasih kepada Bapak Saibul Hajat sekeluarga yang mana telah sudi kiranya mengundang kami untuk menghibur Bapak Saibul Hajat beserta para tamu undangannya. Pada malam hari ini kami telah bersepakat bersama saudara kami akan membawakan sebuah cerita atas permintaan dari Bapak Saibul Hajat sekeluarga. Bapak Haji Suwandi meminta cerita yang berjudul Yayasan. Bapak Saibul Hajat meminta cerita yang berjudul Yayasan. Marilah kita saksikan dari awal hingga akhir dengan sebuah cerita Yayasan. Selamat menyaksikan. Aduh sayang. kan orang yang tadi nulungin harta majikan kita. Terus? Kenapa tadi begitu istrinya keluar dia? Neng, mau belain dia? Mau belain orang yang nggak kenal? Bukan begitu, Ntar Nyonya. kamu saya pecat. Makan apa? Nyonya. Masuk. Nyonya. Nyonya, nyonya, ye, pengen ditambahin gaji, ye. Sekali lagi saya ngomong sama Nyonya, ini kan yang nulungin tadi Papa, kalau nggak ada dia mungkin harta bendanya habis, Nyonya. Ya bodo amat, tapi kan sayang duit 50 juta. Aduh, boleh ini kita kemana, boleh? Dan gua gak ada sawah di kampung. Menel. Mujena. Mujena. Deh, Bang Amsar. Baru datang, Bang. Pulang lu, gara-gara lu banyak yang nggak pada cair. Abang lagi kapan sampainya, Bang? Atuh gua mah jalan-jalan bari dagang salam. Tahu-tahu mantok kemari ke rumah itu tadi Sudager Merdani. Iya, pulang yuk. Oh, yang tadi dibelain itu suami saya, Bang. Suami lu? Iya. Tahu begitu mau gua nggak belain. Biar dimatiin sekalian. Ayo pulang, ayo pulang. Nggak mau, saya udah kawin lagi. Bongan abang. Nggak lincah nyari duit, ya udah saya tinggal kawin. Lu tega Mujena. Anak lu ini yang masih bayi. Masih perlu kasih sayang sama lu. Emang lu bener udah kawin lagi? Lah iya bener ya, abang kawin lagi sana. Kalau saya kawin lagi. No, malu artinya bukan manusia lagi. Betanduk ini artinya. Lu pulang Mujena. Gak mau, bosen hidup susah sama lulu, sama abang bertahun-tahun. Utang kita banyak di kampung. Ih, bodo amat. Gara-gara lu gue ikut tanda tangan, tangan gue pada cemong. Kan abang juga gak makan duitnya, yeay. Bukan saya sendiri yang makan. Emang gue mah nggak ngeliat duitnya berapa duit. Lu kali ngikut makan dong. Pulang yuk, pulang yuk. Gak mau. Kalau lu nggak mau pulang udah nggak apa-apa. Saya mah bang di sini jadi orang kaya enak, pengen apa gak diturutin bang. No, malu begitu tega sama lu. Kalau cinta kita tak mungkin lagi bersatu. Baik nanti kutunggu kau di pintu surga. Kalau memang itu masuk surga. Tapi kalau masuk neraka apa gimana, Nom? Bang, Ah? Bang minta beliin sendal, Bang, sama ibu, Bang. Anak lu minta dibeliin sendal itu yang ada durinya. Jadi ngilangin darah tinggi, Nom. Sekarang mah banyak pasar malam, abang nyolong aja sana, pula pilih, nggak jadi beli, padahal udah nyolong, begitu. Ongkosin ke 60. Nggak ada. Ya ilah 30 nggak ada. Nggak ada uang, udah setaruh ke bank. Ya, tadi bener ku nanti kau di pintu surga. Mati dong, Bang. Baiklah, Nong. Malu udah lebih daripada binatang kekejamannya. Baik kalau gitu kita berangkat ke daerah Kampung Gusti, ke kebun sayur. Kita balik lagi dagang salam. Kita pulang, Bang. Mujena, sampaikan salamku kepada suamimu. Bilang aku tidak mau lagi menerima upah yang tadi membelain dia. Siapa yang mau bagi lu duit? Gua juga doyan duit. Bodoh amat, nggak gua bilangin Amsar. Datang-datang kemari, ih untung nggak ketahuan. Aduh, awas kemari lagi galu. Bobon cerurit lu. Jadi janda 40 tahun dah laku-laku. Bingung jadi janda. Kesel jadi janda. Udah tua jadi janda. Bingung jadi janda. Wow. Gue perkosa bunting lu. Janda. Nah kan jadi janda lah punya laki maribad. Saya pengen nonton nete dulu. Gue gak kasih. Kasihan. Kalau dikasih emang gue motor dipakai terus. Nah, apa lu don ngeliatin gue demen nih, sorry. Cakep dong gue, cakep tuh ya? Hah? Cakep ya? Siapa? Gua. Kenapa? Cakep banget gua lu. Abang. Juga abang. Lho, perempuan abang. Perempuan? Lu gua. Wih, perempuan pada kondenya. Ini. Yang racun. Mau gua pun pisang gua. Mana kaki kanan semua. Emang gua burung belakok gua. Janda, hah? No, perempuan banyak no, masih no yang nonton no. Iya. Dadanya nonjol dua ini kempes bagaimana disebut perempuan? Yang ngajum lo pengen nete gua turun ke bawah ke sini dari nih. Oh, ada di bawah. Iya. Oh, ada tiga. Ada yang lebih satu. Lebihnya panjang amat. Dukunya bego pokoknya potong. Mari saya motong. Atuh mati lu yang motong. Jadi ini siapa ini? Mas Saman dong gua. Oh. Jadi perempuan ya? Perempuan. Siapa namanya? Mas Saman. Iya. Mak. Hah? Di mata madam, Pak. Mana mata? Itu punya mata. Apa? Lato-lato. Ini dok. Iya, ini mulut mah kuncup amat. Emang gua bawa ayam. Jadi Mas Saman ini ya? Iya, dok. Saya baru ingat. Emang? Sudah lama nggak ketemu. Iya emang dok. Coba madam ke sono. Iya nggak bolong ya. Emang gua kuntilanak. Si dok lagi. Saya mau bukan apa udah lama nggak ketemu takutnya. Iya, enggak dok. Iya, no, no mak, no, no. Oh iya. Ada orang gila. Oh iya. Keket aja. Leher gue paling terdek sial. Nih dok. Dikasih apa? Duit. Dikasih duit? Iya. Berapa duit? Tahu dah. Udah kali 20 mah. Iya, buat beli kain putih. Deh, emang gue mati. Hei, oke, dia mau tabok lu, deh. Gue mau takut. Buat bikin baju, celana. Oh iya iya. Itu yang ngasih siapa itu? Dewo. Oh matanya mengsong ah. Mau orang jireng. Orang jereng. Mau orang jereng mengsong. Gua mah orang jereng takut. Oh. Siapa? Itu orang geblak. No, no. Waduh. Pak Grosip. Iya. Besok yayasan. Berapa duit itu? Cepet. Buat tahlilan tuh. Iya. Terima kasih yang ngasih duit supaya sehat, panjang umur, baik rezeki. Amin. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Iya. Kalau ada mata mana gila. Iya dok. Iya. Gua punya anak dok. Siapa punya anak? Gua. Gua anak gua cakep-cakep. Mau punya anak? Punya. Beranaknya dari mana? Hey. Dari mana? Ini. Kan ada jalan airnya. Ini apaan? Pentil. Emang gua motor Jupiter gua. Nih, ada anak gua. Oh, banyak anak gua. Ini anak berapa? 5. 5? Iya. Bapaknya berapa? 6. Ye, jablay kali. Anak 5 sih bapaknya. Abe bercerai kawin, bercerai kawin, bercerai kawin gitu dong. Oh. Tuh anak gua datang. Iya. Yang pertama anak gua, oh, cakep. Siapa namanya? Si Desi. Laki perempuan? Perempuan, oh penyanyi kan. Waduh. Oh, 3 kali nyanyi lagunya Keong Racun. Banyak saweran kali. Anak tolo. Kemarin dia nyanyi di lapangan. Iya, iya. Pas dia nyanyi orang pada lari semua. Oh, pengen nonton dia nyanyi. Gas sunadang tolo. Aduh dia lari begitu lari. Aduh gua nunggu di panggung mati gua. Itu yang kedua. Yang kedua siapa? Si Rintik. Oh, laki. Perempuan stres dong. Ya. Dia yang konangan dong, nggak makan kue dong. Makannya apa tuh? Makannya? Iya. Bukannya makan. Habis? Ngumpetin botol aqua. 6.000 sekilo kalau. Ada. Nih, yang ketiga tuh anakku banyak amat ya, 6 ya. 5. Yang ketiga. Iya, siapa? Si Lilis. Oh, perempuan laki? Perempuan. Perempuan. Oh, yang kurus. Hah? Yang kurus ya? Wih, gua deh, tolong. Oh, yang gede. Gua kayak pendaringan, gua deh. Anakku banyak amat, gua beranak nggak pakai dokter, gua mah gua tarikin atau asuh. Anak dokter pakai duit, ditarik aja, saya nongol paling gua udah tarik. Yang keempat. Gua geli kali anak gua kalau makan ribut mulu. Mana kalau makan dia usaha baunya tak. Abi ingat nggak kemudian? Yang kedua, anak gua. Yang keempat. Yang keempat tuh si Gemena. Mujena. Iya, Mujena yang kawin sama si Amsar. Oh. Si Amsar. Iya, ini iya. udah 3 bulan nggak main-main ke rumah gua. Biasanya mah dong main ke rumah gua. Oh. Si Amsar emang enggak. Iya. Ada apa kali ya? Tahu. Tuh yang keempat, yang kelima bontot. Siapa? Si Wandi. Wandi? Iya, bontot. Oh, perempuan ya? Lelaki. Oh. Itu yang tanggung jawab kalau orang tua lelaki. Iya, iya. Perempuan masih kawin di bawah, tinggal gua berdua. Hah? Iya. Itu. Terma di bawah. Di jangan, Kan ya. perempuan. Di rumah gua siapa yang ngasihin? Iya, gua panggil si Rintik, udah ngerti si Rintik lu? Hah? Ngerti si Rintik belum? Emang kemana dia? Biasanya sama dia ini beli sesobok apa? Apaan? Itu bakal TV. Oh. Sesobok. Oh, zaman sekarang? Iya. Sesobok. Bisa apa, Dok? Tombong. Wah, merah, toh. Ini mau ngapain? Dulu, oh iya. Waduh. Ya, terima kasih Bang Roset. Berapa duit itu, Mak? 100. Oh iya, buat beli rokoknya, Iya, minyak. mati gua gini. Bang Rosid, alhamdulillah supaya berkah panjang umur, banyak rezeki ya. Amin. Iya, kita berdoa. Iya. Doa mah biar sedikit juga diasupin ya. Iya. Iya. Supaya lancar pencariannya. Pemanggil sedikit ah. Oh, belum ya? Wah, mendem kali ini. Mampus kagak mau orang ya dah. Kemana tuh anak? Loh, babi Sulaimaran. Mirip emang. Pergi kayak babi gedebak gedebak kan. Nenek-nenek diterajang babi. Ma. Ma. Kom. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ma di mana? Ma, siapa ya? Ma. Siapa? Saya anak emak. Anak emak siapa? Masa anak sendiri kagak kenal, Mak? Ih, mama udah tua, matanya rabun. Saya Serintik, Mak. Oh, Serintik? Iya. Dari mana, Neng? Habis dari pasar. Di pasar ngapain? Belanja. Ih, emak juga habis dari pasar. Lah, emak beli sayur. Terus? Beli sayuran, beli caisim, bayam, kangkung. Tapi emak nggak beli kol. Nggak beli apa, Mak? Oh. Mulut Mbak kayak bawal ayam. Mak. Apa? Saya mau nyariin emak di Indomaret nggak ada. Nyariin emak di Indomaret. Habis? Di pangkalan beca. Lah itu becanya ada di rumah. Aku ini mau udah pulang. Paling gampang nyariin mama. Oh, anak. Asal cek dulu kayak di beca tuh. Wah, udah direwet mah kau saja malu tolol. Mak, malu gua mau orang itu tuh apa ini kebun bongkor apa namanya? Mak, beca daripada kakak kepake mah jual aja, Mak. Dijual tuh kalau bisa. Jangan, mama kalau nggak ada muatan mama ngurut. Daripada kakak kepake begitu, kan emak besok nih udah hari apa? Udah hari Minggu kan? Udah dapat gua dari Bang Rosip. Hah? Emak dibagi duit? Bagi duit Bang Rosip. Makanya Mak kalau udah tua jangan suka ngambil yayasan. Apa dulu yang nyuruh gua mati tanda tangan. Coba beli beca satu aja pakai beli yayasan. Jangan ngomong beca, jangan ada malu sia lu gua tinggal mampus lu. Masih artis yang beca koes ini. Nah, ngomong-ngomong turunin berat. Ngomong suka bener. Dorok nenek-nenek ya? Aduh. Iya kedukur orang. Masa orang kencing disko? Mak, mulutnya pucuk. Wah. Wah. Apa? Giginya ompong. Udah tua deh gua. Bisa tete mulu sih. Emang bingung, Mak. Besok Mak kalau ada tukang yayasan, Emak nyumpet ke kolong balai. Ntar saya bilangin emak saya kagak ada. Emang kemana? Emak saya udah mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapan matinya? Hah? Kapan matinya? Entah kalau hari Senin. Oke, gua tabok kowe iki, gua takut oke je. Udah napa itu? Emang emak takut mati? Takut nih. Orang mah kayak laki saya mati gak apa-apa. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Kapan matinya? Mama sama anak suka begitu. Kelepok. Bini apa anak ini? Ah? Apa lu, Ki? Bini apa anak? Emang gua punya laki gua udah mati. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Oke, ada rendah ada. Kapan matinya? Uki ada, Uki ada, ada Uki. Yang mana ada lakinya? Ini si Huta. Lah ketemu emaknya. Abang lu kagak tahu. Tuh deket sana dekat ke bensin sono. Kan bukan tabok, ya nih. Di mana matinya? Itu yang abang lu kagak tahu yang laki gua kanan kakinya kanan semua. Yang tukang beca. Lu kok tabok lu? Sudah mati sekarang mah. Ini. Iya, yang tendeluk aja. Wah. Udah mah gatok mah beneran. Tapi iya gantian, emang sakit dipakein kotor. Bentar, rumah Pak Haji Suwandi nih. Pak Haji. Pak Haji ini nyelonong ini. Jorok. Nggak boleh. Nggak boleh begitu dah. Atau emaknya yang ngeblok-ngeblokin pala. Wah, cuy. Wah masih lanjut, adek abang beli ya? Ini adeknya tolong abang. Wah, di sini lanjut. Iya, saya sama. Tabok kok ini. Aduh, dia bener juga. Orang mirip si Mak. Mirip. Coba mak telanjang dah, mirip dah. Iya. Mama, udah ngeliat ngedenger si Desi belum? Oh iya, si Desi kemana ya? Ya. HP-nya ngeber. Coba lihat, Mak. Si Desi. Takut nyasar doang saya mah. Enggak ada, Mak. Ayo, Mak. Komander Mastur. Mana Komander Mastur? Wartawan. Untuk Bapak Haji keluarga. Raja. Salam. Setan yang terekam kalau dari yang terekam kan dekat kuburan. Halo, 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 halo. Jember lama. Halo. Ngomong siapa? Aduh. Katanya apa Dodo? Aduh, lu siapa yang ngapa? Apa mebak ah melulu. Mak, si Desi matanya makin kecil aduh. Apa rem dadang nggak dipencet, berbunyi terus. Kan sial nih apa? Banting Desi. Itu lagi wow melulu. Tenang Jo, gua lawan tertawa juga habis. Aduh bu, lama-lama bisa nutup-tutupnya sendiri, kayak buaya. Tetenya monyong. Tetenya kena sebelah. Oh, kalau ngeliat ke anak terjada, kesehatan terkom. Ih, cember amat ya anak. Bener jadain gua lo. Gua raka lo. Terbalik tolol. Bukan ngeliat ke anak. Ya, apalagi gua kali lo. Gua bukan mah bener kalau mah kewalon. Mati kakak mau lu sial anjing lu babi. Kok dipencet mau bunyi melulu. Ah, kata Desi mah mau dikawin sama si Odong dong. Lu mau nggak? Odong pengejek mau nggak lu? Mak, mau apa? Saya di sekolahan. Iya. 1 sama 1 60, Mak. Aduh banyak apa kurangnya? Kata ibu guru, Desi baca 1 tambah 1 berapa? Kata saya 60. Banyak. Kata dia, itu barang di ponten bulat semua bagus, Mak. Telur. Gua bicara mama gua ngebel melulu. Udah apa gua pengen kencing tolol. Siapa ngebel itu? Oh, Pak Haji Suwandi ngebel dulu. Cukur. Apa yang dicukur? Atau dicukur mau bersih. Nggak ada gurihnya. Dorok nih apa nih? Begitu ke modal ketawamu sial. Ada. Ini siapa ini Nafis ya? Ye, sial. Nafis mana? Pesta melulu. Iya. Kira pesta aja pinteran tuh. Kagak mau kondangan yang lain tuh. Yeah. Di spesial mendem. Terus nyerocot bacot lo. Iya, Bongkar kemaluan gua lo. Belum gua bongkar lo kemaluan lo. Ponakan dikawinin. Pesta melulu. Nangap lenong. Gua anak orang kayak apa gua sunatin aja gua ngundang. Udah sebodo amat. Bilang gua pesta nggak datang sih anak kalah. Lagi sakit kalau. Sakit. Jarin. Atau bagaimana saya mau kondangan, Mak? Iya. Terus Atau Aryan mangkat ngundang ke rumah saya, undangan datang. Gua bilang lupa ya. Kondangan 4 kali sial. Datang mah kagak. Iya. Gua mau pinter. Awas lu pesta lagi lu, nggak datang lu. Iya, sebelumnya bukan lu ya, banyak temen gua ya. Lo Pak Haji gua undang ngererot ke rumah gua Pak Haji. Gua bakar dapurnya gua. Iya. Nggak ada dapur sekarang mah. Pakai apa? Iya, Kompor gas ya? Ini pakai kulkas. Apa mah? Kompor gas udah. Hah? Katanya saya kulkas. Ada kapan datangnya? Yang dicolok mah. Gas kalau. Hah? Gas. Kata saya kulkas. Mama besok saya taruh di kulkas saya mah ya. Memberikan mencair. Biar kaku mah. Awas lu nangap lenong lu. Gua rubuhin lenongnya. Lenong banyak sih. Lenong ngepanggung semua sepotong pesta. Gua mengancam. Lenong main di rumah gua, satu nggak dateng, sohor lu hajat gua dateng lu. Balas dendam dia mah. Ada ubi, ada ubi. Ada ubi ada tanah kalau. Nih buktinya lo. Iya. No si Huta di Tanjung Pasir. Woi, Huta mana? Huta mana? Tanjung Pasir. Dia mah tukang nyari ari dia mah. Pinter dia mah. Nyari ari ke dia. Kira pesta kelebes. Kapok mau gua. Tabok. Belum ngundang udah ditanya 700 kamu kurang lebih. Lewer bacot. Ya, dudukin. Paling tolol gua. Ini barang dipakai dia rasur hujan. Mangkat hujan. Udah begitu lagi tukang ini, tukang pikul blon. Telepan ojok-ojok mengkolok, atuh betus. Kata dia metungken. Begitu ke rumah, waduh orangnya sopan, makan uduk, nasi, makan semua banyak. Iya. Ini mah begini, amplop. Kata gua pencet, itu habis makan, gua nggak makan gua mah. Dok, gua pencet-pencet amplop, ayo, tipis amat ini amplop. Jada gua kondangan 200 kondangan ke gua. Gocap gak kurang. 35 kayaknya. Penuh ikan dari gua, ikan. Iya, ikan apa? Iya. Tenang, mujair ke bawain, mujair lodoh dibawa ke rumah gua. Ya sih gua minta nangka sekolah kerong gua bawain ke sono. Gua kondangan jadi-jadiin lagi dok Papua. Ini mau burukan sikut dari gua. Udah jangan ngomong ke tabok lu. Tabok pengen tahu. Malah lu yang mati. Ngelawan ya anak ini. Pinteran yang pesta pas Covid kepinteran tuh. Lagi Covid nggak mau mati nih. Ya, udah nggak disembayangin, nggak disolatin mah mati mah mendingan kagak disembayangin mah. Emang kenapa? Nggak keluar duit. Jadi kagak dari mampus lah. Pajak bayarin kayak goceng nih. Pengen ngamuk rumahnya. Gua nih kalau dibayarin sama pajak besok ada dangdut, pokoknya dangdut gua ngamuk di dangdut gua. No, Bang Rosid manggil no. Itu lagi nanya melulu, ngebagi kagak. Ngopi, ayo. Orang ngebawain, setiap nawarin bawa ke temen. Ngopi, terus pagi kagak dibawain. Woi, bukan lari. Bang Rosid no. Tuh, tadi itu marah-marah mulu. Kelihatan lo. Tuh, apa lo? Terima kasih Bang Rosid. Kan saya yang megang. Jangan lu anak kecil kalau megang duit lupa kan. Kemarin megang duit mah saya bagi 10.000 sakit seminggu mah. Terus sih, mari bakal yayasan yang Senin. Ih, sekarang mah udah sama najis begituan mah. Lu ngambil 4 kali. Giliran saya mah. Iya, itu gimana? Itu temen. Iya. Kagak dateng. Terus bagaimana? Atau kita ngagalangin jigo 10 orang 250. Kata kita, kata temen ada yang jahat begini, biarin gua selawatin lo. Ya, mau selawat juga kemengpan. Jangan, Mak. Mendingan juga, Mak. Jangan ngambil yayasan. Mendingan enggak surat tanah gadein ke bank, Mak. Lebih habis. Enggak dibayar, diuruk tanah Mak. Udah. Aduh, di mana? Hah? Nyanyi, nyanyi. Yeay. Nah, ketemu nih. Ya tukang beca sama tukang tape itu. Wih. Mana Bang Dodo? Oh, di dalam ngakurin no. Ribut mulu Ma sama Desi. Ma, ngapain? Ma. Waduh. Kayak Sun Gokong aja. Oh, sini. Desi mana? Kayak orang dadap aja itu. Wasit itu begitu. Iya, bobok kan itu semua bangkanya jatuh. Ma, mata saya gelap amat. Aduh, kata cuman kalau. Apa yang udah ditaruh masih berbunyi aja. Gila kali yang nelpon tuh. Lo cakep deh ya. Orang. Mas sekarang bingung mau barang ada begituan ya. Emang kenapa? Agi saya masih ditelepon juga. Yang nelpon mah di sini ada orangnya. Iya. Si Asmat datang nggak? Datang. Ih, lebak telepon. Apa gua memelbak ngan telepon? Jadi bingung banyak sekarang. Pakai sepatu dibayar segitu, pakai sendal dibayar segitu. Makanya saya emang nggak bawa sepatu, nggak bawa sendal. Saya kira ya udah, bangun mah bawa sepatu beli nyemil, rugi mah. Percaya sama saya mah. Ya tahu. Kemaluan mah keluar juga dia. Ada. Anak gua mau ngebuat seru teh nyemir. Pakai sepatu segitu, sendal segitu. Mending gua nelapak. Lanjut ya, kecocok duri ya, kecocok duri. Jangan enak-enak manjak lu. Baik nih, lebihin pepare nih. Hah? Ya. Papare bener ini. Nih ngentuk aja bakal nyeleng. Nyelengin mak. Sekarang tuh. Apa? Udah mah, jangan dipakai lagi. Hah? Buang tangan begitu. Kayak para artis. Pantat monyet. Mak, neng kayak bidon organ mah ya. Kalau udah kaset. Organ berata. Murah mah organ. Kemana nyawaku? Hei, kemana nyawaku? Rong jada. Oh, gua ada asal ada si Uke, gua minggir-minggir kecolongan juga gua. Gua suruh ngomong gak ngeliatin si Uki aja. Siaran jadah bangunnya nggak ketahuan. Mata buang apa gua. Gua mau udah gua carain sama mama. Ada si Uki, gua sungguh ngomong mama gak mata saya mata sono. Belum. Dan jadah pintar. Katanya cuma matanya kecil jadi nggak kelihatan. Cakep maneng. Bersihin kan lu ke dia. Nggak ke video saudara. Bersih, lu jalan ke ini ke intercom ntar ya. Ntar mah kalau mati saya yang ngebedakin mah ya. Iya apa gak mati? Lu kayak tak kayak. Lu kayak gue kayak geplak. Gue geplak. Pergi. Saya mah sengaja mah. Iya. Jadi biar majikan, aduh dia mah rajin. Assalamualaikum. Tete Desi kemana, Mak? Buta mata lu. Kalau saya mah nggak ngeliat Tete Desi. Tete Desi. Lu ngomong kayak apa? Oh, punya. Tete. Ayo. Gua lagi buat tekep ya. Bingung mah. Asal aneh keluar inian. Tete cakep amat. Hah? Tete cakep. Iya, Neng. Aduh. Hei. Ulen. Dada saya kegeblok itu, kata hati saya, ulen. Teh, minta duit teh. Hah? Minta duit. Boro-boro duit. Lah kemarin saya lihat teteh di dadap. Hah? Di dadap. Udah berhenti, gua jadi dongdot sekarang mah. Emang kenapa? Dikatain dongdot kering gua. Tuh, teteh dibagi tuh. Tuh, teh bagi tuh buat jajan. Tuh lumayan kan 10.000. 10.000 itu teteh. Hah? 10.000. Gue juga tahu 10.000. Ini duit udah recek amat nih. Ini kita mau kemana, Bang? Rumah nenek lu. Nenek lu. Mak, lu pernah ke dalam dulu, Nong? Ada tetamu. Dalam? Iya. Ya udah. Ya. Salam. Belum apa-apanya udah jahat ya jantung lu. Gua dikatain setan. Hah? Apa artinya assalamualaikum? Bingung gua. Namanya selamat. Oh. Ini siapa, Pak? Salam. Teteh. Hah? Ayah datang. Bodoh amat, gua juga udah tahu itu tadi. Ayah datang, Teteh. Iya. Bapak mah nggak kelihatan sih. Iya. Gua mau begini. Bapak mah nggak kelihatan. Emang bapak lu belum baik-baik? Syukur. Teteh. Hah? Ih, ini rem dada. Bau amat, Teteh. Waduh, runyung bau, udah mulu. Emak ada di rumah? Ada. Tolong Teh kasih tahu. Aduh, bingung emak. Bingung emak. Emak kan nenek-nenek nggak tuh ngerokok. Jadi Panjak ngerokok. Katanya kalau ngerokok keserang paru-paru. Tapi Panjak ngerokok yang kena paru-paru, nenek-nenek yang nggak ngerokok kena paru-paru. Bingung gua. Iya. Mana dia? Ada, Mak. Mak. Nih mantu mau datang. Paru-paru. Siapa yang paru-paru? Saya ikut tabok dulu. Waalaikum. Salam mantu. Nih, jangan. Romlah. Mak, ayo tumben ini. Ada abang, abang lu tuh apa? Oh, apa? Ini siapa ini? Wandi, Bang. Oh, si Kendi. Wandi. Ini ponakan saya. Iya. Mak. Ya. Ayah datang kemari. Oh iya. Nyari istri saya mau jena apa nginep kemari? Nginep? Iya. Ya, kagak ada mantu. Udah 3 bulan dia nggak pulang. Kagak ada. Gue juga ngarep-ngarep. Biasanya main seminggu, 2 minggu. Ini mah kagak ada mantu. Kemana dia? Iya, Mak. Ah. Ayah ini lelaki nggak kuat netein anak saya yang masih babai. Iya. Baik. Gue biarin bagaimana dia. Maka ayah datang ke rumah Mak. Iya. Tolong rawat ini anak saya si Barka. Wandi bagaimana? Bagaimana? Bingung saya kan. Aduh mah gampang ngerawat. Waduh. Itu anak Mak udah susah diajar si Mujena. Memang dia kemana? Mantu? Duh, udah 3 bulan, Mak. Sebabnya ada apa, mantu? Salah enggak, dosa enggak. Ah, enggak mungkin. Duh, piwai. Ayo, Bu. Mak, Ya, mantu. saya titip ini si Romla sama si Barka. Aduh, nggak sanggup. Sebab kalau nerima tamu pengpuat nyarakain. Kenapa teh? Segala beli pempes segala apa. Begini, Mak. Kemana lagi saya harus menyerahkan anak saya Romla sama si Barka? Hah? Kita terima aja. Itu kan saudara lu. Tuh, mama nerima orang gampang, mah. Sehari-harinya makan apa? Kan ada lu. Iya. Sekarang dari download udah ketinggalan, mah. Kagak laku. Seminggu saya ngeroyoknya kadang-kadang tuh dapat duit, mak. Mau dikatain apa? Dapat itu. Ada orang Padang pakaian saya colong aja. No. Lu nerima di rumah nenek ya? Bapak mau kemana, Pak? Bapak mau ke kota sejalan-jalan. Aduh. Pak, jangan tinggalin dong, Pak. Kagak sanggup Bapak itu. Sayang sama Bapak juga sayang sama Mak, Iya, mantu. anak ini saya titip Iya, mantu. karena Mujena pergi dari rumah Iya, mantu. gara-gara banyak utang yayasan. Yayasan. Rebo diambil, kemis diambil, banyak amat. Kelibat utang jadi malu sama tetangga. Anak nggak dieruin, Mak. Dia tinggal mana saya mata nggak awas. Udah mantu, nggak makan di sini di rumah gua. Mantu dah. Saya nggak sanggup kalau nyampur semua ini aja si Romla. No, gugur nong, Mak. Ikutin makolot ya, no. Romla. Kemarin kumpul aja bang di sini bang. Nggak bisa, Wandi. Biarin abang ke kota, mau hidup di sehampa di kolong jembatan nggak apa-apa. Udah mantu makan. Udah. Saya imanat sama anak saya. Iya, Bapak pergi ya, Nong. Iya, sampaikan semua. Hati-hati bang. Saya imanat. Iya, mantu. Iya, imanat. Imanat, imanat. Lama amat jalannya. Kapan nyampe? Mama. Udah biarin, Romla. Bapak lu kenceng. Mama. Kenceng. Romla. Gimana? Emang malu kemana nih? Mananya nih? Makolot nanya. Mama pengen tahu. Iya. Ma, Ah. ibu, Iya. ibu kan utangnya banyak. Iya, itu ceritain. Terus, jadi ibu ninggalin bapak. Ah, terus? Terus nikah lagi sama orang kaya, Ma. Nih, kali orang kaya. Tapi Nong nggak diakuin sama bapak. Yang bener lu nggak diakuin. Iya. Lu tahu nggak rumahnya? Tahu. Tahu rumahnya? Tahu, Bang. Wandi, Desi, lu Romlah. Ayo kita paranin. Ayo. Lu anak kurang ajar nggak ngaku anak segala macam. Udah tuanya kemana dia? Ayo lawan. Semuanya bener mah, bagus mak. Tapi satu mustahil kalau empok nggak ngaku sama anaknya, nggak ngaku sama keponakan saya juga. Gimana mak? Ini nggak salah lu Rom lah. Bener, mak. Salah gua ketok. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya tetamu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya mau datang kemari. Kirim jatah tuh orang. Matanya bilangin Mak Toyot nyampe. Saya. Dek. Saya. Ada apa, Pak? Saya orang perempuan. Perempuan tuh. Oh, kirain tukang beca. Bang, hah? Itu ada siapa serem amat, Bang? Tahu. Saya nyari orang. Oh, orang banyak di sini, Mak. Ini anak majikan saya, ini anak majikan saya. Ada meriang pakai jaket. Oh, dia kena penyakit emplu. Ini saya kemari juga ini bawa si Romla atau si apa namanya? Oh. Mujena itu anak saya. Oh iya benar, saya masih ingat, Mak. Iya. Ini anaknya Mujena benar. Iya. Asli, Mak. Aduh ini saya mah kolot. Saya mah nggak nanya mama jelek. Iya. Berdua. Bodoh amat. Iya. Ma masih mangkal di kampung Melayu? Udah jangan ngomong Melayu tolong. Jangan nenek. Puncak ya? Iya. Mak, ya. Kalau memang mencari anak mak, ya. Memang di sini ada yang namanya Mujena. Iya datang maknya gitu. Iya, saya juga nggak tahu kalau itu memang anak emak, ya. Karena itu udah menjadi istrinya majikan saya, Mak. Oh. Kalau emak mau ketemu sama dia, iya. Saya bilangin. Tapi ingat, ya. Beca masih ada nggak? Ada sih. Ma bawa fotonya nggak? Nah, mama banyak bisa, Ma. Pokoknya gue main masih kenal sama anak. Ada fotonya, Mak? Fotonya nggak kau bawa. Oh, berarti mah pengakuan doang kalau begitu. Sekarang banyak penipuan. Bukti, ada buktinya ini. Mana? Iya, tapi muka mama dia beda. Atuh beda, gue mama masih udah tua, udah masih muda itu. Ah, mau kayak tukang beca. Lewe, lu tukang apa tuh ngabu lu ya. Abu gope dikit jasa. Oh, jadi mau ketemu? Iya. Neng, coba panggil ibu. Jadi begini, Mak. Iya. Kalau memang itu anak emak, saya juga nggak tahu menau. Duh, ya. Bu Sra, emak datang dong. Nyonya, apa benar ini emak nyonya? Mana? Ini. Wih, emak saya jelek begini. Mama jelek, Pak. Mungkin lu jangan ngalingin apa gua nggak kelihatan. Nggak tua. Ini naksir kali sama emak. Emak janda? Iya. Besok ikut saya. Oh, nikah. Narik beca. Udah ada cincinnya sial. Nenek-nenek gila. Pergi dari rumah ini. Mujena, nih orang tuamu, nih anakmu. Nih. Emak Mujena udah mati. Ini siapa? Gua gak kenal lu. Lu jangan som-som lu. Empok-empok. Amat ini mah empok, Mak. Nih emakmu, ini anakmu. Gak kenal. Nggak kenal apanya lu? Lu siapa nenek-nenek gila? Ini emakmu. Ya. Ada tanda lahirnya, ada lahirnya, ada nih, ada lahirnya. Lu ngapain kemarin nenek-nenek? Begini Mujena, laki lu nganterin orok segala si Rombla. Aku ngaku Mujena, anak lu. Sorry. Bener lu nggak ngaku? Kagak. Bener. Kagak. Pulang jalan mana? Ngapain gua punya jalan mana lu pulang lu? Jalan mana lu pulang? Jalan kampung Melayu. Ikut gua di belakang. Udah sudah pergi. Gua muak ngeliat muka lu. Awas lu, biar lu kesusahan jangan ke rumah gua, biar lu rumah gua rombeng lu. Awas lu. Ih, bukan emak gua. Caplang lu, awas caplang. Aku ngaku empok. Dulu apa urusannya sama saya? Hah? Apa urusannya sama saya ngancem-ngancem saya? Oh iya, salah gua. Empok punya duit kali. Udah, buat ongkos kan. Udah pergi sana, nggak ada duit. Udah kita nggak ada aku nggak apa-apa. Lu masih ada 1, 2, 3. Hah? Beraka lu ntar tuanya kemana lu tuanya lu? Hah? Nggak anak lu siapa yang gotong lu? Semutnya gotong. Apa lu? Pakai ngancam-ngancam kata aku. Jadi sana. Ya kalau enak gua mah ngeliat muka lu nenek. Saya, nggak saya aku. Anak saya. Nah, bener Mak, bener. Udah pergi Mak, berangkat Mak sekarang Mak. Udah sekarang begini tukang becak. Pulang aja. Makanya apa kali nggak beletok begitu tolol. Makanya gua koang. Iya, udah mah pulang daripada disiksa ya, Mak. Ya. Pulang kalau mau nggak ada aku nggak apa-apa. Beca masih ada, tenang aja. Iya. Pulang. Mak, boleh malu. Lek dasar menjadi. Mak. Nggak di aku, Mak. Biar anak begitu mah, ntar udah tuanya emak peot. Udah peyot tuh kalau ini yang sama dia. Udah nggak usah. Awas lu. Apa ngancam nggak takut? Nggak manjur. Gua mau ngancam dia lu jangan ke situ. Awas lu anak lu. Apa nenek-nenek gila? Kadang. Nenek-nenek bau. Kadang datang-datang mah bawa kasih minum, minum mah duduk, mah makan. Ini udah omelin. Kapan tuanya lo? Kapan lo? Kapan tukang beca tuanya? Mang, jangan percaya Mang sama nenek-nenek gila itu Mang. Bagaimana saya nggak percaya nih? Bukan mas saya, mas saya mah udah mati. Tapi itu buktinya nyonya, anaknya. Atau dia kan pengen senang ngaku-ngaku. Dia juga nggak mungkin. Terserah nyonya itu mah sama juragan. Ada apa Pak? Waduh, nggak usah manggil papa. Nggak usah papa-papa. Oh, papa mau mandi. Nggak usah merayu saya. Mau makan, makan. Saya tidak sangka ternyata di balik kecantikan wajahmu yang begitu kukagumi, ternyata tersifat-sifat tercela. Kau tidak setia. Hah? Nggak setia. Ngomong apa sih? Kan setia saya, disuruh miring-miring, suruh nonggeng-nonggeng. Nurut saya. Saya sudah tahu tingkah laku kamu. Yang datang itu sebenarnya orang tua kamu dan anakmu. Kok tahu? Orang tua kamu aja kamu tidak akui, bagaimana dengan anak-anak saya? Jumena. Sekarang mah begini saja, pintu terbuka lebar, sebelah mata lu jangan injak, sebelah kaki lu jangan lihat. Mabur dari rumah tangga saya. Mujena mau kemana? Gua kagak peduli. Lu aja sama orang tua lu abe kayak begitu, dasar anak durhaka. Mujena betah di mari. Apa? Pulang, pulang kagak lu? Pulang, pulang sampai. Tapi Mujena boleh nggak ngambil baju, uang, emas? Itu baju yang gua beli kalau bisa lu buka, cincin yang gua belikan buka. Ih jangan. Pakai BH nggak? Panjang saya. Pakai BH nggak? Kalau saya nggak mau pergi, lu ngapain di sini nggak mau pergi? Pulang, pulang ribet lu. Pulang. Iya. Pulang. Baiklah para hadirin sekalian, sampai di sini cerita Lenong tamat. Semoga tuan rumah sekeluarga selamat, penonton selamat, grup Sinar Terang selamat. Kami berhenti dengan hormat. Kami ucapkan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam merdeka.